bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa basru sallallahu taala alayhi wa sallama bi hada siyaarata wa taqabalha wa farrih biha axyaaruhu amin ya rabbal alamin ashabul jannatum fiha xaalidun ilayka ya xayral bariyati salaam qadimika nasi kafaytul malaam ilayka ya xayral bariyati salaam qadimika nasi kafaytul malaam salla alayka abadan ma salaam fil aali wal ashaabi rabbuna salaam husta maqaaman doona kullu maqaam yaa nuura kulli kaabidin saama waxaam anta allazi axrajana min assalaam bika li nuuri man abaka bil kalaam basharaka aljamilu yaa xayra imaam bima nawaytu fiika dayan da tamaam anta nabiyu wa rasuulu wal umaam bika inqiyaadu saalihiina bisimaam laka ladaa rabbil waraa kullu maraam laka bi yaa sayyidi an-naatiraam jaadalana baaqin taalaan manaam bika fa anta sayyidi xayrul anaam nawaytu sukruhu alayka kullu haam wa kullu sahri wal kitaabu li dihaam nawaytu sukruhu alayka bi qilaam wa xayrihaa yaa sajjaamil kalaam hadiyati qus karaman bilan siraam yaa qaa'idan li min ilaahika almaraam tubtu li rabbi saahiran bisan nisaam laka wa qablu abawta bisaam hadiyati ila jumaada saaniya min almuharram alqutuuf daaniya malakanil mayla daaya kaafiya kulla asan min xayraayin kaafiya farahtuhu biqiddamin la saaniya laha min alqiddami laysat faaniya yasuru sayyidi fi daaya ila jinaani ilayha saahiya hadiyati ila nabi saafiya busaaratan luxuuran daafiya inna qilaami bin nabi haadiya ila jinaani man walaahu baadiya xidmatu xayril aalamiina jaaliya xaaliyani fadur minu xaaliya amaduna rutbatu jaarlaaniya tooli muhibbo wa tuxfi xaaliya li ahmad almuxtaaru qutul xaafiya xaafiyatan taduumu laysat xaafiya darajatul muxtaaru laysat xaafiya idil ayaatu lil ibaadi saafiya wuddi li rabbi wa lahu lil qaasiya ala nawahdi la sudeeran naasiya naajaytu fiihi li jumaada saaniya min almuharram almuniir addaaniya jaawartu bilfurqaani rabbi almuin malaktu nafsiya wa saxsaxtu lain aqadtu min dunya usaadi liljinaan wanqaada li hawa wali safal janaan walaani alabraaru fi luxraaya wanqaada li bilanta alqiraaya raafaqani ila aljinaan najiimu wali siwaaya suusa arrajiimu turzaani allayni walfujaari kawnu badii alaalamiina jaari akramani albadiu bilkitaabi wasaanani an jaalibi alcitaabi lam yanuni ila duxuuli aljanna gayru busaaraat ani lsilminna lam yanuni sajnu wala waciidu wa umri ila aljinaan naciidu أغفى يسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقادني له بأنواع البديع براني الخالق من سواه وقاد لي من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت لا والله بي سكنت ترزان الأقدار والمفاسد
سلامتي من جانب لفاسد أكرمني الله بسكري وما لاختاره وليقاد لهما بابي الله الكرام القراء وببقاء النبي سرا هبات ذي الجلال والإكرام لي خلدت مراقب الكرام إلا يقاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لساسك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون إن الذي من الإله عزت غاباني كوني وفي فزت دلني الله على الله بلا تقرر وخمري تقبلا قابت قلت المال سادي مسمني عزت بلا كسادي وقاني الباقي بسبورا تجارتي لدي لن تبورا لم يلوني ما بعني الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلنت إن سمني من كان لي ولي صفا سمني جاوت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي نسى لي إسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي نوسع لي النور لسان والكتاب أسمان قدمتي لدى أهل الكتاب تزن ما ثبت للمصفين أغنى يميني عناسا ومدفعين هداني الله وسع اللعين إلى سوى عمري عبس المعين هداني الله وسع اللعين إلى سوى حمري حبس المعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أدي خادم رسول